USA along isiadim do California podim hadak isi itum karbi tumson indigenous tribe do itum karbi di masa boro lapen kaprek khaiso north eastern long ke do khai tumason hadak California USA long ta do latum isi khai amen lake Yurok tribe po labangso Yurok tribe atum hello the largest and oldest Native American areng ke latum wangwe ko pen latum hello dak ke do paprang lapen along le penang latum thet pik lang damlo pote America ke USA latum det hello ke chingsi ke sita America tum nang keteng kheng pen latum cherai delo non labangso Yurok tribe atum ki do dim timber company gold rush company lapen diamond company atum cherai pidat lake lang damlo pen mentul bada ningkan pharu sre in koy prang alam Pinian lang damlo pete non July 25 pining an July 2025 an lang damlo pete ningkan pharu sre in koy pleng adlo latum along le ke cherai tang de latum labang solong le chelong thueloma lale chethanam sna Europe tribe atum hello Native American largest and oldest Native American lo latum ke do dim along le 47000 bikas gold company timber company lepen kaprek company tum cherai pidat mat haradak ang taman eviction lab lapen padolong nedat latum na sido lopote lake Climate River lapen Blue Creek bu Northern California alomsi latu Europe tribe atum ke do ke ong lapen masi America lapen USA lapen kaprek company atum hadak cherai delo amasi adima klong aweda sonsi theklong lo non chathanam sina labangso along le kachelong ji phan Europe akhai atum mati Europe tribes atum 120 years kache song dolo lapen July 2025 chuning alam alang tum labang solong le non chelong thulo la hello alang le tum dodi sang se pen keche song pen non long le kido ke thage dim chelong thulo langnam sen labang so along le komalong le bale Europe tribe atum along le lapen langdam lo pate USA adang pi ke thean ke Europe tribe atum hello ke do paprang cheng lapen lang tum along le lang no anta lapen non bejo latum labang solong le kache hang thu kache longi phansi che song bom langnam lo pote labang so Climate River lapen Blue Creek Northern California malam alang itum phusar pen ke do dim lapen itum dak tribal itum karbi itum mason chokri chop hejo lapen inglong rit en hen phurui okiri lapen sikar ke dam se tum hakku pen achapang bom lapen no anta latum klem bom lang lasilatum pula la ke ni tum long le nil tum hanang pino latum kache song pena jino langdam lo pene chuning an pen ke 120 years lo lanse tum che song pedukrup lo pen non pining an ke alang tum along le chelong lo NBC a report ateng blote